E bonjorn plan, aquí soi Jan de Fraisse, e soi plan fièr de vos presentar nòstra novèla cooperativa aquí dempuèi aquest an, la novèla cooperativa de la banana del Segalar. Voilà, una banana codada artisanalament e a la man dins lo Segalar dempuèi 1830, çò qu'es quand même extraordinari. Avèm ara l'aplech que cal per exportar pertot dins lo monde. Lo monde entièr se servís a cò nòstre en banana. Voilà, es una banana que comença a èsser coneguda dins tot lo monde, una banana bio. Soi un polit, non, Joël? Non, non, c'est pas polit. Voilà, trata aquela me de decise. Escota, te tornarai apelar après dinnar, i a la tele qu'es aquí, eh? D'acòrd? Bon, a tot a l'ora. Ciao. Voilà, excusai-me, avèm bravament de trabalh. Aquí sèm dins lo burèu central de la cooperativa de la banana del Segalar, e d'aquí que fasèm a pus près tot. Aquí qu'avèm l'ordinator, que fasèm la comptabilitat, las expedicions, tot. Avèm una brava granda sala aquí amb un quinzenat de cadièiras bluas, perque lo blu va plan amb lo jaune de la banana. E es aquí que fasèm las reünions per se reünir dins la cooperativa. E es aquò que fa que dins lo monde entièr nos demandan de bananas del Segalar, perque aquò es plan diferent. Tè, excusai-me, i a encara lo telefòn, mès sabes que i a bravament de trabalh. La banana del Segalar, bonjorn. Well, yes, yes, sir, certainly. Ah, ben voilà, vesi que l'avètz vista, nòstra Clementina, eh? E la pus jova productriça, la pus jova de 65, eh? E vos aprometi que aquí i a la relèva. E ò, e ò, cal saupre que son pepè, ne'n vendèm pas encara per çò qu'avèm pas lo dreit, mès son pepè fa un aigardent de banana. Filh de diables, vos raconti pas qu'aquò. E vos, l'aigardent. Oh, me cal pas tròp dire que... Oui, vos diretz pas, eh? Non. Voilà, non, cal pas. Caldrà pas metre a la television, aquò, eh, perque lo pepè... Va plan, eh? E vaquí, donc, si volètz venir... Vos daissi, eh? Mercés. Bon, cal pas doblidar la comanda de 125, eh? Ò, per Biarn. Voilà, per lo Biarn, pas cap de problèma, patron. Voilà. Donc, vaquí, ben, lo patron e productritz, donc, de banana dins Segalar. La banana de Segalar, qu'es la melhora. Agachatz aquel lunh, aquel brave solelh aquí que se colca suls camps de bananièr a pèrta de vista aquí. Voilà, e alara aquí avèm los tractors que passan, que van amassar las bananas. E ò, tè! Aquí, e voilà, voilà, e se'n va als camps, los païsans trabalhan tard, que trabalhan tard. E bon, aquò es pas polit quand même. Enfin, se solament i aviá pas tots aqueles toristes aquí qu'arriban e que te foton lo rambalh, melhor tot. Tè, e veses per de qué l'as codat la banana? Voilà, es que la banana quand es codada es coma aquela luna. Allez, vai, a manjar la luna. Malgrat los suenhs qu'aportatz cada jorn a vòstra pèl, es seca, es estirassada. Causissètz lo masque suenh idratant Banana del Segalar. Elaborat emé de bananas biologicas, causissètz un produch segur e natural. Lo masque Banana del Segalar vos garantís una idratacion naturala, noirís en prigondor e vos daissa una pèl doça e perfumada. Masque suenh idratant Banana del Segalar, tornatz a la sorga de la beutat naturala.